A la hermana Isabel le cayó en la cara, a la hermanita, no, a la hermanita, ¿cómo es la? Ana, Luisa Ana, ¿cómo es la de pelo blanco? Mira cómo tiene de oro. Mire. Es la que tiene más. Mira las manos. Llevas tu conexión para verlo en la iglesia. Miren las manos, mire. A ver, ven para Grábalo, vamos a ver. Tómale lo que tiene aquí, esta que tiene más. Mira, es el que tiene más en la mano. Lo voy a hacer.